Namhlanje sime apha ngaphandle kwenkundla kaMantyi yasemaXesibeni kwidolophu yasemaXesibeni nalapha abahlali baseCabazana bephume ngobuninzi neziphaluka zasemaXesibeni ngobuninzi baphumile bezonikeza inkxaso kusapho lwexhoba lwaseCabazana elithe apha kwiveki yepasika lwadlwengula ngokumasikizila ze lwakhutshwa namehlo. Kuvela umrhanelwa namhlanje apha kule nkundla nalapho bekulindeleke into okubana azofaka isicelo sakhe sebeyili ngokusesikweni, kodwa ke ngokwendlela eziqhubeke ngayo izinto akhange kube kuhamba kanjalo. Sisuka ngaphakathi enkundleni ngoku njengoko ububona apha emva kwam abahlali bagcwele apha bayabriefwa okanye banikezwe ingxelo esuka ngaphakathi enkundleni nguye uceba wakwa-ward 26 uMr Monwabisi Tuku. Sivile namhlanje imeko yetyala, though we are not welcoming iziphumo zetyala namhlanje because umrhanelwa wazivumela ngolwasuku into okokuba yonke lento wayivuma yenziwe nguye. So it's a little bit amazing now into okokuba athi ebevumile into okokuba nguye umenzi, kodwa ekugqibeleni sibone ifamily ifuna into okokuba makube khona igqwetha. So we don't know whether they are trying into yoba achange statement esi awayesitshilo kangangento okokuba ndithetha nawe nje besikwiphulo loba sidibanise ezi family zombini because umntwana xa isenza into akathunywanga ifamily. So besikwelo phulo ke ngoku into yoba mhlawumbe next week sakwe sihlanganisa ifamily ngoba bebezile kum bezotsho into yoba bayafuna uba bayoxolisa kulo victim, but ke ngoku andiqondi into yoba ifamily ye-victim will welcome into okokuba kuzisa uxolo ekubeni bona bephikisana nezenzo, ngoba lokhu xa ufuna igqwetha ulithathela umntwana ngapha evumile nawe so ke wanazo injongo zokuzocela uxolo, so they are contradicting each other now. We don't know, so which means esi senzo sokufuna kwegqwetha they are jeopardizing zonke ezi chances zoba kwekhiwa ubuhlobo kwezifamily ezimbini. I was so hurt xa ndimbona ekulameko akuyo, kodwa ndithethile nomakhulu wakhe nefamily yakhe izolo, sityhile phaa kulaa ncwadi kaPhilip sahluko sesine, siqale kusahlukwana sesine. Abanye abantu ke iyawubabhora ke le nto ndiyithethayo eBhayibhileni, kodwa ekugqibeleni noba singenza ntoni into eyenziwe ngulo mfana imbi asinawuyijika loo nto. Inye ke into esiyishiye phaa kulaa family yinto enye ethi uThixo ukhona. Kukho abantu abantwana babo abasabafunana ngoku abangekabafumani noba baphi, kodwa ekugqibeleni umntwana wabo ukhona, kodwa kwimeko akuyo iyabalimaza loo nto. Sicele ke uThixo ojonge ngaphakathi lo mntu okokuba abahilishe uThixo. Sizawungabikho thina ecaleni kwabo siyile ntimbane, bahlale naye ekulaa meko imini nobusuku, kodwa oyena mntu ozawubambambazela bathuthuzele uThixo wethu. Siyacela ke umntu kuloo kona ame kuyo singayilibali la family ukuyiyaleza. So namhlanje ke inkundla idecide ekubeni ityala limiselwe iveki ezayo umhla we-12 kwakule nyanga kaMeyi, nalapho umrhanelwa ethe wacela into kokubana igqwetha lakhe ebelimele elisuka kwa-legal aid libe liyazisusa okanye liyarhoxa etyaleni eli namhlanje, kuba usapho lwakhe luthe lwaphakamisa into kokubana luzozifunela igqwetha labucala kweli tyala. Ngoku ke kulindeleke into yobana kwiveki ezayo avele kwakhona ezokufaka isicelo sebeyili ngokusesikweni emelwe ligqwetha lakhe labucala eliappointwe yifamily yakhe. Sitshile lilanga apha sizoprotect amalungelo, kodwa into esiyibonayo elityalela lizohambela phambili. Uyayiva ngoku kuthiwa lo mntu ufune amagqwetha emali, ucaba mntakaba wemandi le nto ayenzile emntwaneni womntu. Umntwana omntu ngoku yena uyoshiyeka phayana
disabled engakwazi kwakuzenzela nto owamntu uhlele ezophuma echaya ngenxa yantoni ngomthetho walapha eSouth Africa ongenakwamandla ongenaso isisindo siyayidlala nalento esiyenza apha owamntu wonileyo uzophuma pha akazugwetywa tu siyacunuka kunjalo nje umthetho waseSouth Africa uba utshintshi mayiyekwe lento kumangala ngasivele sizenzele thina sizilungise lo wamntu namhlanje babe sike sambona nje ke sesimtshethise samgqiba ngelitshone nje sigqibile ngaye siyacunuka akuyabona namhlanje lizotshona ekhona odlwengula umuntu kusasa ukhona umuntu wesifazana ozodlwengula ukhona umntwana umuntu ozolahleka axhwilwe izodenzeke apha eSouth Africa lento kude kube nini ifuna sithini urhulumente walapha ukuza sive kubi futhi nje sinomsindo sisimanga urhulumente amapolisa ujustice uba bahlangani babone babathini ngalento eyenzekayo apha eSouth Africa i-disaster futhi le i-disaster le inhlekele ngesithethe into enye imihla namalanga endingabantwana aba iphi future ngobani ke ngoku abazozala abantwana besizwe sethu ngemihla elandelayo xa ukuthi bazodlwengula owamntwana udlwenguliwe uhlukumezekile emoyeni ngoku futhi uphinda udisabled xa ucinga khona umuntu apha akho muntu pha owamntwana owawuphelelwe nje bubomi ngoba uhlukumezekile ebomini hayi sikhathele kodwa khange ndihambe I joined them ngasemva running because i-initiative esiyenzayo kanye awareness ye gender based violence iza ngendlela ezininzi uyakhumulwa simane sihike that is sonyuka intaba sisenze awareness abanye bayenza ngokugijima babaleke walk long distances so namhlanje ndithathe inyathelo lokuthi ndibaleke to join the masses xa sizawufika ngaphambili so bebe baninzi kakhulu abantu bebewelile namhlanje ibhasi beziphuma ezintathu njengoba besendichazile xa sifika phayana sifike samkelo kakhulu ngabantu basemthethweni bebephume ngobuninzi babo nabo ukuzokusivikela bezokusigada ngoba bayazi baxa siphayana siriska ngempilo zethu nathi sihamba siyosupporta usapho lwexhoba nexhoba sisithi sikunye nabo ukusukela mhla sayiva imeko le inhlekele eyenzeke ekhayeni labo de kuyofikelela ngosuku lokuphela kwetyala lomntwana kodwa noba liphela ityala kufikelela isinqumo esithathwayo sizoqhubeka nosapho silusupporta ngoba zininzi indlela zokusupporta usapho unokulivakatshela niyoncokola nomntwana nijonga izinto umntana azidingayo kanye usapho njengoba sisazi ba umntwana uhlala nomakhulu wakhe so njengamanina njengomama njengosisi siyazazi izinto umntana ngamanye amaxesha aye azidinge so siceba ukuthi ngelinye ixesha sizayofika phaya emntwaneni siyaqhubeka sicommunicate nodade babo bomntwana nefamily members kunye noceba waselalini yakhe naye uceba uyayivuyela into bana sisebenzisane naye kuba naxa ifika kule veke phelile sasingamazi but wafika sesiuqalisile umsebenzi namhlanje sifikile sa understand bapho basuka khona kukude Cabazana kuhanjwa a long distance ku gravel roads so siyesikhalo ba masifike kwenze ba sizoqalisa ukusebenzisana nabantu basemthethweni bathi befika abantu babe sebebona ma thine sihamba phambili sele sikhona Naputi as far as I am concerned kuzo zonke cases asesike sazahamba no justice is usually served so andubona ujustice uba served nakule case sihambe siyomarcha siphathe placards sithi bail for no bail for sithi umntwana makathi it ends there and they make sure but they drag the case ukuze side sityhafe ingasiza izinto bezingakisezi fast forward ngendlela andiyazi ujustice makake kule game siyacela ake asiseve. Otherwise, I think into ka justice is not working for us at all. If justice akaqinisi umthetho okanye kubuya izigwebo zentambo umuntu owenza into ebuhlungu kangaka emntwini ayazi ba uzofumana igwebo zentambo ngoku akho kwanto but akho kwanto I doubt very much bangaba sizophuma ne outcome happy from elityala eli. Ayo case yokuqala lena uthethe enye into ebalulekileyo into bana engasi justice system ngabane ezinye zendlela enokuthi yenze ngazo siyazi into bani yaphuma ngabahlali base Maxesibeni emzimvubwe Alfredo ngokubanzi zikhona nezinye cases ezinobuzaza zikhona similar cases zininzi zikhona similar cases umzekelo case ka Pastor Phakathi is still dragging. It's still dragging. Ngela xesha besenamandla senomsindo ibingathi iyaphusukunyele ngoku bayabona abantu bayatyhafa because it's dragging every day uyafika uhamba ecase xa ufika hayityala limisi hayityala akaqaliswa nothethu say trial. Can you imagine? So as black cards sizoziphatha side kude kuthini
For how long? Sizobe simile phasithi hayi I see no use mna but I do not. I just hope the family stays strong. It is not easy ube nomntana up to 15 years umntana akho ezenzela yonke into efunda, and then now all of a sudden umntana akho abe declared permanently disabled by a man because lamntana bezihlalela kakuhle ezifundela and kwasuka inkwenkwe enenhlizwe embi yamenza lana. So I just wish the family is strong enough bangabincedisana nalamntwana. She must know this. Disability is not the end of the road, and for her, because the case it is only the beginning of the road for her, because she's gonna go to school. Uzohamba yofunda. There's Ifata School of the Blind. Uzofakwa phayana. Sinazi graduates esinazo kwa disability. Abantu babefike bengaboni. Abantu that have been into car accidents. Umuntu afaka angene ngama glass emehlweni and then abe totally blind. She's gonna see stories that are gonna motivate her. I don't want her to lose hope as yet, but the Disability Forum will be there all the way. So besikhona on Saturday besiplan bangaba siyovela simphathele whatever it is that we feel bangaba uzozidinga, sanitary towels, clothes, donation a lot, and besicela ezinye stakeholders ezingakwazi bangaba ziphumelele zincedisane nathi umuntu lonto azokwazi ukumsupporta ngayo umntwana am support, because as far as I'm concerned stakeholder sinomntu ongumama, abantu abangumama ngababazi kakhulu umntwana wentombazana xa ijongene nalanto uye anikezwe ntoni. Otherwise, single Disability Forum, we will support the family and nomntwana fully. Enkosi kakhulu. Into esenze sang unhappy at all kuba kuthwe ufunelwe igqwetha eliza ubhatalwa. As seems xa ngaba wonile umntana wakho yamvuna, but sithathe kanjalo ngoku engathi ihamba nemvuno to extend that abambona umntana wabo onile. Umakhulu umntwana to extend that anga end up collapse again because of ba imeko esijongene nayo ayikho easy. Akukho lula bhuti ukubona umntana ebekwazi ukuphatha ngoku akasakwazi ukuphatha sekhokhelwa. Kuzawuzalwa abantwana ngoku abesemva kwakhe yena akazubabona. Uyawuye ba recognize ngelizwi kanti uba ebebona. Kubhlungu ukubona i-rapist yona ibona isenza everything iphinde futhi nayo ibe namalungelo. Only things ensizibonayo thina baziyamosha ngamalungelo engathi xa wonile unga understand ba wonile. Asithi family yakulo rapist ibimthumile ayimthumanga umntana, but siyesa disappointed to extent that banga end up abefuna imali yokubhayila ekuthiwa bacontesteli bail yonke lanto yoba bam protect ngegqwetha, which means izawuthatha iprocess ende lena into. Xa ngabe umuntu igqwetha lesithi ndiyalimisa ityala akukho umuntu ezophinda eve, but thina sivanjani ukuqala umntana ngoku akafundi, umntana akaboni even noba kwenzeka ntoni. Umani ibuza ixesha bangubani ngokwixesha umntana akasakwazi nokuthatha icephe useqala simfunisa kokuphatha icephe baliguquleke ngokumancwane lise kanjena, but bona bakwazi ukubanisa sibindi to extend that le mali bebefuna igqwetha ngayo ngebeyo supporta le family umntana enze rongo khona. Ithi lento inja yakho xa yidlila igusha yomzi nguwe othi take over because inja yakho yonileyo. Asithi ba rongo kucala labo ba support umntana wabo, but ingabe kuba bekuthwe from the first day kwenzekile asithi akakafilwa guilty, but usathi umntana ndenzile yena usavuma. Ndiyakulanda uba babona bebekwazile ukuthi le mali yoba masibone funa amagqwetha ngesike siyo assista glams because bajongene nemeko esikayazi ba bayekwazi ukuyiafforda na abakwazi ukuyiafforda. Sibona nesizi families singathumanga abantwana ngoba abantwana bethu abasoyilento sicingile baba yiyo xa bephambi kwethu. Umntana xa ingekho phambi kwakho akasoyilento maziyo esula izandla kuthi abenza nganto bona, but ukhona la question mark ngoku esibuye sinayo ecourt andingephiki but no azikadibani families. Yile ndithi kuwe but kunokwenzeka ba mhlambi bona abaka understand bomntana wabo wenzile, because abantwana bethu abasoyile into sicingele baba yiyo xa bephambi kwethu. Mhlambi basenalonto ba basenolothemba umntana wabo uzovela engekho guilty, mhlambi uzovela guilty, mhlambi kunoba bafuna ukuthatha from apho ke ngoku ukwazi bayocela uxolo, but there's a question mark again because umntwana uthi yes ndenzile. Ngoku xa isithi umntana wakho wenzile wena ngumzali supposed to
but asazi silinde uba mhlambi okanye bade babe baya umntwana uyafilwa uba uguilty. And saphinda ndisatsho ndisathi ngendlela ngoku ifamily iend up xa sisima siphume court sathi ezikathixo ngezikathixo ngoku, and then noba bangathi akekho guilty bangathi bayamkhulula, it's okay because amehlo kazandiswa akazophinda buye, and then engazophinda buye nje siye sathatha esasigqibo sokuthi okay ifamily yakhe yamvuna, and then which means akubonakala ityala ngoku nathi sa end up as accept ba no noba kungathwa case closed. No msasazi thina we are clear because into siyifunayo sifuna ubulungiswa benzeke, not only for this case yaseCabazana but to all cases ze rape ezenzekayo yokuhlukunyezwa osisi bethu, omama bethu, ogogo bethu, because kulapho yenzeka khona lento. So we just want to send a very clear message phaya ku magistrate into kokuba we are not focusing only to this one. Na kwezinye yesterday ndivile into kokuba umkhanelwa ebevelile court and he was granted a bail of which isibuyisela umva lonto because eliphulo seliqhubayo leli lonto kokuba bonke abakhanelwa mabangayifumani ibail up until ityala lide libe liyasongwa. So iyasenzakalisa into kokuba sithi sithetha ngapha inkundla zamatyala zibe zisenza enye into engapha, iyabonakalisa into kokuba lento esiyenzayo abayikhathalelanga, and ekugqibeleni msasazi abahlali bazokhathala kumane beyomatsha ngaphandle kwenkundla zamatyala. Sahlala nabo phansi ngalamini kwakungekuhlanga, sahlala nabo phansi sababongoza into kokuba mabayekele umthetho udlala indima yabo, kodwa ke ngoku abazuthi xa sebewuyekile still uphinde futhi usifeile ngolhlobo osifeila ngalo. We are clear msasazi, we don't want a bail to all rape victims, and into esiyifunayo is clear, sifuna udilikajele to all rape cases. Mabaziphande ekugqibeleni baqiniseke into kokuba umtyholwa asifuni ukuphinde siphume sihambe naye apha ngaphandle ubomi bakhe buqhubeke as if everything is normal. Yakhumbula ke mphulaphula into kokubana eli ayililo ityala lokuqala elivelayo kulommandla wasemaXesibeni lidibene nodlwengulo. Izolo omnye umkhanelo bevelile kwakule nkundla yasemaXesibeni ngetyala lokudlwengula intwazana eminyaka eli-16 ubudala yaseSugar Bush. Lona ke ityala uya ngekongxelo kuyafumaneka into kokubana umkhanelo ufumene ibhele ye R1,500 erandi. Nalapho ke ityala lakhe limiselwe umhla wesi-7 kunyanga kaJuni, nalapho uzawuthi qalise khona ukuxoxwa kwetyala lakhe ngokusesikweni. Ibhele ke uyifumene wabe uyakhutshwa ngaphakathi eziseleni kwakusuku lwayizolo. Ukuzobela nje umfanekiso le ndawo yasemaXesibeni ithe iyagubungelwa kakhulu zimeko zokuba kudlwengulwe abantu abasekhini abasebatsha. Uyawukhumbula into kokubana kwakwinyanga ephelileyo okanye kwinyanga ezigqithileyo umkhanelwa ongumfundisi waseSugar Bush uPastor Phakade ebevelile kwakule nkundla ngetyala lokudlwengula omnye futhi umntwana oneminyaka eli-16 kwangezithyolo zinye. Kodwa ke ngokwengxelo elo ityala nalo lisaqhuba nanjengoko eyalelwe ke yena ke ibhele kusalindele into yobana zaphinde kwakhona vele enkundleni kuxoxwa ityala lakhe. Inkundla yenqila yesithili sase-Alfred Nzo ezinze phaa kwaBhaca, kodwa ke nezo zingxelo ezisazothi zingqinisiswe ngokupheleleyo. Ngoku ke zisaqhuba nezinye iziganeko, nalapho iziganeko zokubethwa okanye ukuxhatshazwa kwabantu basekhini zithande ukuxhaphaka. Eli nje lelinye letyala lamatyala amaninzi axhaphakileyo kwesi sithili. Kwiveki ephelileyo sibe nenyweba yokuthetha negunya abantu lezotshutshiso kwiphondo leMpuma Koloni, nalapho bachazile into kokubana zithe ukwanda ngokubanzi ngoku ingxelo zokuhlukunyezwa kwabantu basekhini kwesi sithili sase-Alfred Nzo. Esitsho ke into kokubana baceba uba kwakule nyanga, in fact kule kota ingaphelanga, bazawukwazi into kokubana kubanjwe amaphulo okuxhobisa ngeziganeko zokuhlukunyezwa kwabantu basekhini. Kwindaba zenzo FM, ndinguQaqamba Mdunyelwa kwinkundla kaMantyi emaXesibeni.